Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Decót de bidecór mazé zedún kalmawala báiyain, baf báiyain asó, onorár hañsé ekkán bidiyó didde. Aññí óilam de Mongdur Doinor, Háñcuratar, añár nam óilde Yusuf, añár bafor nam óilde Abdul Goni. Meérbani gorí zibá dehór ibá óilde añár bibi. Añár bibi ibá hon hálot óilde onorá dehór. Meérbani gorí ar aziya bosór foijjonto añár bibi ibáttun ocúk óiye dé, kintu duwá baiccá asé añáttu añár. Ehón añár duwá baiccá sai ar Allaré saití, Rosuloré saití, añár bibi ibár jannán rokká goríbolla buli onorár hañsé aññí bidiyó gán dir. Meérbani gorí ar Allaré saití, Rosuloré saití, azi añár gura gura masum baiccá dinúa sai ar onorá zeddúr faro eddúr meérbani gorí ar añár bibi ibáre sikissá goríbolla buli aññí onoráttu modot sair. Meérbani gorí añár bidiyó gán sai ar ze zeddúr faro eddúr Allaré saití, Rosuloré saití, meérbani gorí ar kalmawala baf báiyain añár bidiyó gán sai ar ze zeddúr faro eddúr sai ar onorár hañsé aññí meérbani gorí añár bibi ibáre sikissá goríbolla, jannán rokká goríbolla buli onorá meérbani gorí ar añár bidiyó gán sai ar añáre ekkána gorí onorá háli áte no fira buli aññí acá gorí. Aziya onorár hañsé, aziya añáttu no farir de yíanolla, nái de yíanolla buli onorár hañsé añáttun aziya cóñço óiyaré, córmida óiyaré, aziya añár bibi cóid gorá aññí dehíyaré, nize gorí nái de yíanolla buli onoráttu modot saidde, meérbani añár bidiyó gán saiyaré Allaré saití, Rosuloré saití háli áte no firaibá. Aññí eçé duwá lombor di, e lombor dinúa óilde añár lombor. E bidiyó mazé lombor di de dinúa. E lombor dinúa loi meérbani gorí añár bibi ibá sai ar, añár bibi ibá hon hálot sai ar, incállah sikissá goríbolla buli e gura gura masum baiccá asé, masum baiccá ín sai ar zeddúr faro eddúr. Aziya añár fuain no, onorár fuain. Aziya añár bibi no, onorár boin hísabe gorí ar cítan loi zaibolla buli onoráttu modot sair, meérbani gorí añár bidiyó gán sai ar Allaré saití, Rosuloré saití háli áte no firaibán. Añár ze duwá lombor asé, lombor dinúa loi ar, e lombor dinúa óilde añár, e lombor dinúa loi onorá zugazug gorí ar zeddúr faro eddúr meérbani gorí ar añár bibi ibáre sikissá goríbolla buli onorá saájjo goríba buli aññí acá ummid gorír. Ar meérbani gorí ar añár bidiyó gán zedún éngila modot gorédde guruf ókkol asó, guruf ókkol asé, gurufór mazé ekkána meérbani gorí céar goríba buli aññí acá ummid gorír, meérbani gorí. Aziya añár bibi ibá sai, añár bibi no, aziya onorár boin hísabe gorí ar zeddúr faro eddúr onorá meérbani gorí ar modot goríba buli aññí acá ummid gorír. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu.